La pâle nuit d'automne, de ténèbres couronne, le front gris du manoir. Morne et silencieuse, l'ombre s'assied rêveuse sous le vieux sapin noir. Au firmament, ses voiles sont parsemés d'étoiles, dont le regard changeant sur la nappe des ondes répand en gerbes blondes ses paillettes d'argent. Dans le ciel en silence, la lune se balance ainsi qu'un ballon d'or. Et sa lumière pâle, d'une teinte d'opale, baigne le flot qui dort. Au bois, rien ne roucoule que le ruisseau qui coule en perles de saphir. Et nul signe sauvage n'ouvre sur le rivage sa blanche aile aux zéphyrs. Une ondoyante voile, comme aux cieux une étoile, brille au loin sur les eaux. Et la chouette grise, de son vol pesant frise, la pointe des roseaux. La bécassine noire, au col zébré de moire, dort parmi les ajoncs, qui fourmillent sans nombre, sur le rivage sombre, au pied des noirs donjons. Sous la roche pendante, la grenouille stridente dit sa rauque chanson. Et des algues couvertes, toute la troupe verte coasse à l'unisson. Dans l'onde qui miroite, l'ondine toute moite, écartant les roseaux, sèche sa blanche épaule à l'ombre du vieux saule qui pleure au bord des eaux. Rêveuses elles se mirent et coquettes s'admirent dans le miroir mouvant. Et de ses tresses blondes, sur le cristal des ondes, tombent des pleurs d'argent. La sylphide amoureuse, la pérille vaporeuse, fait au col de satin. Dans leur onde légère, effleure la fougère d'un petit pied mutin. Les farfadets, les gnomes, les nocturnes fantômes, traînant leur linceul gris. Dans ce spectre difforme, autour des troncs énormes, des vieux pins rabougris. Le serpent rampe et glisse, et son écaille lisse, d'un rayon fauve luit. Les bêtes carnassières sortent de leur tanière, dormons. Il est minuit.